Цхьана дийнахь Джабраил-малик догӀу Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчанца цхьана Джабраил-малик Ӏаш долуша, оццу минотехьа Делан элча волчуьнга йогӀуш хадишта ю. Делан элчанна ца хаьа и йогӀуш юй, Ӏалайхиссалату вассалам. А Джабраил-маликана хаьа и чу йогӀуш ю. Оцу меттехь Джабраил-малико олу: «Делахь, ма онда болх бу и». Делан элчане олу цо: «Я Мухьаммад, — олу, — яа ма яхьаш, хьуна яа ма яхьаш, хьан йогӀуш хадишта ю хьуна», — олу. «Чу йогӀуш хадишта ю хьуна», — олу. Иза олу Джабраил-малико олу: «Я Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цуьнга», — олу. Аллаху акбар. Дала цуьнга даийтина салам-маршалла дара хьуна цуьнга дӀадала дезаш, цуьнга дӀадолахь олу. «Ва минни», шегара а хуьлда цуьнга салам-маршалла олу. Аллаху акбар. Ойла ца бела. Юха олу хьан, кхаъ баккхалахь цуьнга олу. ХӀун кхаъ бу? Ялсамани чохь яийна кийча лаьтташ хӀусам ю хьуна цуьнан олу. Ялсамани чу гӀур ю хьуна боху маьӀна ду, оцу чохь йоккха хӀусам хир ю хьуна цуьнан боху маьӀна ду. ЖовхӀарах йина. Аллаху акбар. Ма онда болх бу и. Джабраил-малико боху, самый деза малик ду иза, цо боху, Делера салам-маршалла дӀадолахь цуьнга боху, Дала даийтина салам-маршалла ду хьуна цуьнга боху. «Ва минни», шегара а долахь цуьнга боху. Аллаху акбар. Иштта ю-кх вайн нана Хадишта. Аллаху акбар. Делахь, ма онда болх бу и бан. Дала хьоьга маршалла даийтар болу ма онда болх бу. Делан дуьхьа бу-кх. Дала декъал дойла вай.